Cen lam khung thu Rome Empire he ding ai, Rome Empire ding phang cia, zeiman cia hlan ta bera lam khung bawn ni ti kha a ruat pa tam pui ung i. Cami Roman Empire ai lam khung he tun nia tian in cia mi hrekkhat in rel le a hmang lai hnak hai um i ti. Cami lai san tu tan sak ten si phuh ti le cia tan hlang lam ten sai ti sing le. Sai leng dung, cia sai a bak tu hnak dung san ai in a pui khal se le ani ten cia practical ai an a per tu a bawn tu te pawl in cia, cami hrangah lo bawn lo i. Cami hrangah bawn lo in, kia hmai lam hrang tian in pon tin khauh tu ber i ti ai, lai te a dawh dan te pawl, cen lungto in a tiang dan te pawl cia tu nia chan tian in mi te a zir hnak le. He Rome te san lai ai lam khung he a khauh dan te ai a hmin a ngah hnak le cen Rome Empire a din ai a lar ber hnak tu lam khung bawn i. A empire ram sungah maw, lam khung he bawn, bawn, bawn ai cami in cia zeitu kia lo pei ti bang tu a ram kia development khangso hnak kia lo pei. Cia man cia, hemi lam khung um lo fangin tu lam khung pha nei lo i le sing ko tu kin khangso tu zat khangso thil tu lo ni. Cia man cia, ram khangso kin daih ngai ngai fang tu Rome ten cia a ram khangso tu hnak ah hlan ta bera lam khung he thupui bik a dah le tu nia chan tian sik thim tu ai a um hnak tu cami. Kin ram ah bai a bak san ti le cia. Ai tu bai lek seng ki lek fe tu taman ti le cia. Lam khung cia. Phiat lan zut zo cia. Kia king kuih bang a ti kuih zut zo a kin bawn hnak man cia. Motor lam khung ti le sal tu ti le a thara bawn kul la la kin cang de.